Маці Маці святая, перад табою галовы схіляем, нас ад цябе Отца и оборони, родимый край оборони. У пакаленне век залаты, радзіла нам, куды не ты, шляхам цудоўным за іх краёў прыйшла да нас Беларусоў. Маці Буслаўская, Маці святая, перад табою галовы схіляем, нас да сябе ты прыгарні, Отца и оборони, родимый край оборони. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Пан з вамі. І з духам тваім. Святая Імша латыўная пра Найсвяцейшае Сэрца Пана Езуса з нагоды першай пятніцы месяца будзем перапрашаць Сэрца Езуса за ўсе правіны, абразы, якімі Яго абражаем, зневажаем, за недахоп веры ў нас, у нашых сем'ях, ва ўсім свеце. Падчас гэтай святой Імшы малюся ва ўсіх тых інтэнцыях, якія былі прачытаныя, а таксама тыя, якія мы дзесьці носім у глыбіні сваіх сэрц. Перапросім за ўсе нашы грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Пане, Ты пасланы аздаравіць скрушаных сэрцам, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Хрысце, Ты прыйшоў паклікаць жывых і памерлых, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Пане, які сядзіш праваруч Айца, каб заступацца за нас, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Молімся. Пане наш Божа, адары нас усімі цнотамі сэрца Твайго Сына і запалі Яго любоўю, каб мы сталі падобнымі да Яго і атрымалі ўдзел у вечным адкупленні. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Быцця. Сара пражыла 127 гадоў. Памерла Сара ў Кір'ят-Арбе, гэта значыць у Хеўроне, у зямлі Ханаанскай. І прыйшоў Абрагам галасіць па Сары і аплакваць яе. Устаў Абрагам ад памерлай сваёй і казаў сынам Хета: «Я ў вас прышэлец і чужаземец. Дайце мне ва ўласнасць месца ды вамі магілы паміж вамі, каб пахаваў я памерлую маю». Пасля гэтага Абрагам пахаваў Сару, жонку сваю, у пячоры на полі ў Махпеле, насупраць Мэмры, гэта значыць у Хеўроне, у зямлі Ханаанскай. Абрагам ужо састарыўся і быў старэйшых гадоў. Пан благаславіў Абрагама ва ўсім. І сказаў Абрагам слузе свайму, старэйшаму ў доме ягоным, які кіраваў усім, што яго было: «Пакладзі руку сваю пад сцягно маё і пакляніся мне Панам, Богам нябёсаў і Богам зямлі, што не возьмеш сыну майму жонкі з дачок Ханаана, сярод якіх я жыву. Але пойдзеш у зямлю маю, Радзіму маю, і возьме жонку сыну майму Ісааку». Слуга адказаў яму: «Можа, не захоча гэтага жанчына ісці са мной у гэту зямлю? Ці павінен я вярнуць сына твайго у зямлю, з якой ты выйшаў?» Абрагам сказаў яму: «Глядзі, не вяртай сына майго туды. Пан Бог нябёсаў, які забраў мяне з дому айца майго і з зямлі нараджэння майго, які гаварыў мне і які прысягаў мне, кажучы: „Патомству твайму дам гэтую зямлю. Ён пашле анёла свайго перад табою, а ты возьмеш жонку сыну майму адтуль. Калі ж не захоча жанчына ісці з табою, ты будзеш вольны ад гэтай прысягі. Толькі сына майго не вяртай туды». Праз некаторы час Ісаак вяртаўся ад студні Лахайрой, бо жыў у зямлі Нэгэб. Калі пачало вечарэць, Ісаак, засмучаны, выйшаў у поле і, узняўшы свае вочы, убачыў, што ідуць вярблюды. Рэбека паглядзела і, убачыўшы Ісаака, слышала з вярблюда і сказала слузе: «Хто гэта чалавек, які ідзе па полі насустрач нам?» Слуга адказаў: «Гэта мой гаспадар». Яна ўзяла пакрывала і закрылася. А слуга расказаў Ісааку пра ўсё, што ён зрабіў, і ўвёў яе Ісаак у шацёр Сары, маці сваёй, і ўзяў Рэбеку, яна стала яго жонкай, і пакахаў яе, і суцешыўся Ісаак пасля смерці сваёй маці. Гэта слова Пана. Дзякуем Пану Богу. Хваліце Пана, бо Ён добры. Хваліце Пана, бо Ён добры. Хваліце Пана, бо Ён добры, бо навекі міласэрнасць Ягоная. Хто раскажа пра магутнасць Пана і абвесціць усю хвалу Ягоную? Хваліце Пана, бо Ён добры. Шчаслівы, хто захоўвае права і заўсёды чыніць справядлівасць. Памятай пра нас, Пане, у прыхільнасці да свайго народа. Хваліце Пана, бо Ён добры. Наведай нас у Тваім слаўленні, каб мы ўбачылі шчасце Тваіх выбраных, каб цешыліся радасцю Твайго народа, каб хваліліся Тваёй спадчынай. Хваліце Пана, бо Ён добры. Алелуя, алелуя, алелуя. Алелуя, алелуя, алелуя. Прыйдзіце да мяне ўсе спрацаваныя і абцяжараныя, і я супакою вас. Алелуя, Алелуя, алелуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Мацвея. Слава Табе, Пане. У той час, калі Езус праходзіў, убачыў чалавека, які сядзеў на мытні, па імені Мацвей, і сказаў яму: «Ідзі са мною». Ён устаў і пайшоў за ім. І калі Езус сядзеў за сталом у доме, шмат мытнікаў і грэшнікаў прыйшло і села за стол з ім і вучнямі ягонымі. Убачыўшы гэта, фарысеі казалі вучням ягоных: «Чаму настаўнік ваш есць і п'е разам з мытнікамі і грэшнікамі?» Езус жа, пачуўшы гэта, сказаў ім: «Не здаровым патрэбны лекар, але хворым. Пайдзіце, навучыцеся, што значыць: міласэрнасці хачу, а не ахвяры. Бо я не прыйшоў Клікаць праведнікаў, але грэшнікаў. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Сядзьце на некалькі слоў. Добра ведаем эту сітуацыю з кнігі Быцця, што калі памірае у Авраама жонка, вельмі гэтым смуціцца, дакладна там напісана ў яго Святом Пісанні, што вельмі засмучаны будзе Ізаак і не будзе ведаць, што з сабой зрабіць. Ну, вядома, гэта была ягоная маці. Ізаак уже мае каля 40 гадоў, гледзячы з таго, сколькі пражыла Сара і калі яна яго нарадзіла. Ну і тут гэта бачыць вельмі добра бацька ягоны Авраам і гаворыць, слугу паклікаў да сябе, складвае прысягу, маеш ісці. І прыгожа там гэтае апавяданне паказвае, як гэты слуга знаходзіцца там каля дзвярэек, размаўляе са слугамі, як убачыў адразу Рэбека там как раз паіла тады свой статак, і папрасіў тады слуга, ці не таксама не дастане, не зачэрпне воды, каб напаіць статак. Гэты звярок, якім прыйшоў з гэтымі вярблюдамі, на якіх нёс таксама дары якісьці. Ну і гэты чыніць дакладна не слуга, а Рэбека. І потом расказвае слуга, чаго прыйшоў, даведаўся, дзе бацька, ідзе на размову гэтую да бацька. І потом вяртаецца, і Рэбека гаворыць, што бацька дазволіў, каб можна было забраць яе. І пытае бацька яе, ці ты хочаш ісці? Не прымушае, а пытае. А Рэбека гаворыць, так, я хачу пайсці сама. Бацька трохі засмуціўся, бо ён думаў, што там Рэбека астанецца. Але пака бацька раздумаў, то яшчэ над ранам, калі ўсе спалі, слуга ўзяў Рэбеку і разам прыедуць у зямлю, дзе жыве Авраам, таксама Ісаак. І ў гэты спосаб мы пачулі сённяшнюю частку. Тут яна была выразана, якраз вельмі вялікі кусок выразаны з гэтага, што слуга якраз выйшаў на поле і убачыў здаля, як едуць вярблюды, пачаў ісці ў сторону вярблюдаў. Тут Рэбека гаворыць, што хто такі ідзе, гаворыць, гаспадар, яна прыкрывае свой твар. Ну і гэтага моманту Ісаак бярэ яе сабе за жонку. І калі будзем далей чытаць гэту гісторыю, у іх будзе падобнае жыццё да жыцця Абрагама і Сары. Чаму таксама доўгі час не змогуць мець дзяцей, доўгі час не змогуць мець дзяцей. І гэта таксама будзе тут така прапісана, як бы наследство такое. Але ва ўсім гэтым праяўляецца таксама мудрасць і воля Пана Бога, каб чалавек умеў падзякаваць за тое, што атрымоўвае, каб яму не здавалася, што ён з'яўляецца панам усяго. Таму тут Бог паказвае яшчэ раз і таксама Ісааку і Рэбек, што ён з'яўляецца гаспадаром і жыцця, і смерці, і ўсяго, што расце, і прыпамінае гэтым самым нам яшчэ раз на гэта. Просім, каб і мы ў нашым жыцці умелі шукаць волі Божай, і каб у гэтай волі Божай заўжды быў Бог на першым месцы. Хрыстос прыйшоў паклікаць не тых, хто лічыць сябе справядлівымі, але тых, хто адчувае ўласную слабасць і грэшнасць. Таму прадставім Яму з даверам усё тое, што нас непакоіць. Молімся за святы Касцёл, каб пад апекай святога Міхала Арханёла ён перамог зло, якое пануе ў сэрцах людзей. Цябе просім. Выслухай нас. Молімся за святароў, каб яны адчувалі сваю адказнасць за пашырэнне добрай навіны ў свеце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто шукае ў жыцці праўды, каб яны не ішлі на кампраміс са сваім сумленнем. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За моладзь, якая здае экзамены, каб яны сумленна і добра падрыхтаваліся да іх. Цябе просім. Выслухай нас, Ва ўсіх тых інтэнцый, якія прадстаўляем Божай міласэрнасці, каб добры міласэрны Бог прыняў іх і выслухаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За нас, прысутных на гэтай літургіі, каб мы умелі прабачыць іншым так, як прабачае нам Бог. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, глянь на нашу недасканаласць і учыні, каб мы спадзяваліся не на сябе, але на Тваю дапамогу. Бо Тваё валадарства, моц і хвала праз усе вякі вечныя. Пане, ахвярую, Пане мой, усё маё жыццё, і цяпер я Твой назаўсёды. Гэта маё сэрца, паглядзі, Ты любоў мая адзіная. Табе ахвярую, Пане мой, усё маё жыццё, і цяпер я Твой назаўсёды. Гэта маё сэрца, паглядзі, Ты любоў мая адзіная. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Божа міласэрны Ойча, у сваёй бязмежнай любові і дабрыні Ты спаслаў нам Твайго адзінароднага Сына. Дай, каб мы, паяднаныя з Ім, маглі прынесці Табе належную ахвяру праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты праз Хрыста Пана нашага. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага, Ён, узвышаны на крыжы ў сваёй бясконцай любові, ахвяраваў за нас сябе самога, з яго прабітага боку пралілася кроў і вада, адтуль узялі пачатак сакраманты Касцёла, каб усе людзі, прыцягнутыя да адкрытага сэрца Збаўцы, з радасцю чэрпалі з крыніцаў збаўлення. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі, усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, Вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з Папам нашым, Львом XIV, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрасенне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II, сястрой Фаўстынай і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус, Ойча наш, каторы ёсць у небе. Свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Хрыста. Амэн. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Пане, добры як хлеб, будзь праслаўлены паўсюдным Касцёлам, бо так бязмежна Ты палюбіў нас, бязмежна Ты палюбіў нас. Ты хлеб памножыў на пустыні Божа, каб мы ў шляху да неба сілы мелі. Ты маннай стаў вандроўнікам галодным, для тых, што вечна быць з табой хацелі. Пане, добры як хлеб, будзь праслаўлены паўсюдным Касцёлам, бо так бязмежна Ты палюбіў нас, бязмежна Ты палюбіў нас. Молімся. Ойча ласкавы, мы прынялі сакрамант Тваёй любові і пакорна Цябе просім, каб мы на зямлі былі падобнымі да Хрыста і сталі ўдзельнікамі Ягонай хвалы ў небе, праз які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Дай сілу нам, адзін Тройцы, Богу святым, Табе хвала ва ўсе вякі. Калі закончыцца наш шлях зямны, у Валадарства сваё прымі. Амэн. Пане Езу Хрысце, мы, што сабраліся ў гэтай святыні, хочам пакланіцца Найсвяцейшаму Сэрцу Твайму, поўнаму бязмежнай любові, усведамляючы сваю няўдзячнасць і зневажанне Тваёй любові, хочам перапрасіць Цябе за нашы грахі. За грэх бязвер'я, за знішчэнне веры ў сэрцах дзяцей і моладзі, за пагарджэнне Тваімі запаведзямі ў нашым асабістым і грамадскім жыцці, за тое, што хоць і з'яднаныя мы з Табою праз святы хрост, але не імкнуліся, каб усё больш пазнаваць і любіць Цябе. Будзем адказваць Даруй, Пане, даруй народу Твайму, бо навекі міласэрнасць Твая. Даруй, Пане, даруй народу Твайму, бо навекі міласэрнасць Твая. За зневагу святаў, за няласковую працу ў нядзелю і святочныя дні, а таксама за марнаванне часу коштам святой Імшы і нягоднае прыняцце святой Імшы, святой Камуніі, за абыякавасць у адносінах да Цябе, Езу, прысутнага ў найсвяцейшым сакраменце. Даруй, Пане, даруй народу Твайму, бо навекі міласэрнасць Твая. За разбіццё сужэнстваў і парушэнне сужэнскай вернасці, за забойства ненароджаных дзяцей, за грахі п'янства і амаральнасці, за кожны дрэнны прыклад, які мы далі нашым дзецям і бліжнім. Даруй, Пане, даруй народу Твайму, бо навекі міласэрнасць Твая. За марнаванне часу, несумленнасць у працы, за ўсялякую недобразычлівасць і абыякавасць да патрэбы людзей, за ўсё, што супярэчыць Тваёй запаведзі і любові. Даруй, Пане, даруй народу Твайму, бо навекі міласэрнасць Твая. За недахоп мужнасці ў вызнаванні Цябе і адказнасці за Твой Касцёл, за тое, што ставілі зямныя каштоўнасці вышэй за Цябе, за абыякавасць бацькоў і дарослых да хрысціянскага выхавання дзяцей і моладзі, за тое, што не хапае нам адвагі сведчыць аб Табе заўсёды і ўсюды. Даруй, Пане, даруй народу Твайму, бо навекі міласэрнасць Твая. Пане, пачуй малітвы нашыя, а просьбы нашыя няхай да Цябе дойдуць. Молімся. Сэрца Езуса, найдастойнейшай любові ў знаку нашай удзячнасці і дзеля направы крыўды, нанесенай Табе праз нашыя правіны, аддаем Табе нашыя сэрцы і вянчаем з ласкі Тваёй больш ніколі не абражаць Цябе. Просім, умацуй нас у гэтым пастанаўленні праз Хрыста, Пана нашага. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны і заразы барані нас, Божа. Ад раптоўнай і неспадзяванай смерці Сцеражы нас, Божа. Мы, грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Кірые элейсон. Хрысце, элейсон, Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, Змілуйся над намі. Сыне і Адкупіцель свету Божа, Змілуйся над намі. Духу Святы Божа, Змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, Сына Айца Спрадвечнага, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса ва ўлоне Дзевы Маці Духам Святым створанае, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса са Словам Божым істотна з'яднанае, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса бязмежнай велічы, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса святыня Бога, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса сяліба Найвышэйшага, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса доме Божы і брама неба, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса палымнеючае вогнішча міласці, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса справядлівасці і любові скарбніца, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса дабрыні і любові поўнае, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса ўсіх цнотаў глыбіня бяздонная, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса ўсялякай хвалы найдастойнейшае, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса валадаря з'яднання ўсіх сэрцаў, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, у якім усе скарбы мудрасці і ўмеласці. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, у якім уся паўната Боства. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, упадабанне Айца Нябеснага. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, з паўнаты якога мы ўсе атрымалі. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, прага адвечных вышыняў. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, цярплівай і вялікай міласэрнасці. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, шчодрае для ўсіх, хто да Цябе звяртаецца. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, крыніца жыцця і святасці. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, уміласціўленне за грахі нашы. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, напоўненае знявагамі. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, злачынствамі нашымі змучанае. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, паслухмянае аж да смерці. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, Дзідай прабітае. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, крыніца ўсялякага суцяшэння. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, жыццё і ўваскрашэнне нашае. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, супакой і паяднанне нашае. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, жывая ахвяра за грахі нашы. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, збаўленне тых, хто на Цябе спадзяецца. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, надзея тых, хто ў Табе памірае. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, радасць усіх святых. Змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Змілуйся над намі. Езу ціхы і пакорны сэрцам, учыні сэрцы нашыя да Твайго падобнымі. Молімся, усемагутны, вечны Божа, глянь на сэрца наймілейшага Сына Свайго, на хвалу і ахвяру, якую Ён Табе складае за нас, грэшных. Змілуйся над тымі, хто просіць Тваёй міласэрнасці, і даруй у імя Сына Свайго Езуса Хрыста, які з Табою жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. Прысвечаны роду людскога Найсвяцейшаму Сэрцу Езуса. О Езу наймілейшы, Адкупіцель роду людскога, глянь на тых, хто пакорна схіляецца да падножжа Твайго алтара. Мы Твая ўласнасць, і Табе належыць хвала. Сёння кожны з нас шчыра аддаецца Найсвяцейшаму Сэрцу Твайму, каб яшчэ больш з'яднацца з Табою. Многія зусім не ведаюць Цябе, многія адвярнуліся ад Цябе, пагарджаючы запаведзямі Тваімі. Змілуйся над аднымі і другімі, о Езу найласкавейшы, і прытуліся іх да святога Сэрца Свайго. Валадаром будзь нам, о Езу, не толькі вернікам, якія ніколі не адступіліся ад Цябе, але і сынам марнатраўным, якія Цябе пакінулі. Дапамажы нам, каб найхутчэй вярнуліся яны ў бацькоўскі дом і не згінулі ад нястачы і голаду. Будзь валадаром для тых, хто памылкова ці праз нязгоду адлучыўся ад Цябе. Прывядзі іх да прыстанку праўды і адзінства веры, каб хутка настала адна аўчарня і адзін пастыр. Адары Касцёл Твой бяспечнай свабодай. Дай усім народам супакой і згоду. Учыні, каб на ўсёй зямлі ад краю да краю адзін узносіўся голас: «Хвала Божаму Сэрцу, праз якое прыйшло для нас збаўленне». Яму хвала і пашана навекі. Амэн. Таямніцу сакрамэнтаў складайма шчыра ўсе, радзіць моцного права, Бог жа новы завет, што на розум не тлумачыць, святло веры прынясе, Богу вечнаму Тройцы, праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў Найсвяцейшым Сакрамэнце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз. ўсе вякі вечныя. Амэн. Заўсёды пахвалёны.